Ces mas haib tshaj tam sim no. Ntses. Yog ceev. Ntau tshaj. Cab mas twb tsis luaj twg na. Tom tshaj plaws. Tab tom daws ntses tam sim no las. Noj mas haib tiag tiag, cuab lub pam no ntag lauj. Lub pam no muaj ntses kawg, ntses loj kawg. Ub, tus no ntses dab tsi npawg? Zoo nkaus li. Lawv cov ntses liab tis. Laj, tej tsis laj daws. Tej tus loj tshaj. No mas nws dai ob peb tom ne. Tiag laj daws dua thiab. Kawg, lawv kev xu de ne, kov maj ko ntawm tsoo xu de ne. Maj ka de ub nrog a. Quav dua. Ntau tiag tiag li tam no na. Los sib tso na, daws ntses thiab tso lauj. Daws ntses ib chim tso, nrog peb noj ntses lauj.